Zinthu zafika povuta makapa nkhondo yapakati pa dziko la Israel, Iran komanso America, amene Israel ndi America ali mbali imodzi kuthira nkhondo dziko la Iran. Ndipo pa 28 February ndipo mwino padayambika kuoneka kuti nkhondo ikufika no pachimake kwambiri popeza mbuyo mukudali kungolankhula mawu chabe. Ndipo pa 28 February 2026 ndi pamene Israel komanso America adakaphulisa kumeneko ku Tehran mu mzinda waukulu mu dziko la Iran ndi kuphako mtsogoleri wa dziko supreme leader amene adalipo komanso ndi kuphanso yemwe adakhalapo mtsogoleri wa dzikolo. Ndipo m'malo mwake dziko la Iran lidachita mwamachawi ndithu kusankhanso mtsogoleri wina watsopano yemwe akhale olowa m'malo mwa malemu yemwe adali supreme leader yemwe adafa chifukwa cha strike imene idachitika pa 28 February. Ndipo adafotokoza ndithu zifukwa zimene amusankhira watsopano iponera kuti iyeyi ndi wolimba mtima ndipo zokhumba zake ndi zofanana ndi malemu ndipo iye akuchita fiti ya malemuwo. Ndipo mawu akenso adakwanisa kunena kuti iye wabwera kusachita monga mwa lamulo la Chisilamu kunena kuti munthu akawaputa ithera nkhondo basi. Koma ndimafuna ndinene kuti zomvetsa chisoni ndi zakuti lero mmene kumacha pano pa 2 March tikukamba kuti mtsogoleri watsopano inso naye waphedwa. Chonchi pandiye kuti in 2 days amene adakhalapo atsogoleri a dziko la Iran atatu aphedwa. Tikuyamba ndi mtsogoleri yemwe amatsogolera imfa ya mtsogoleri yemwe adafa pa ngozi ya ndege mchaka cha 2024 yomwe adakwera helicopter imene idachita ngozi ndi kufera pomwepo pamodzi ndi maministers ena. Ndipo m'malo mwake padalowa wina yemwe adayamba kulamulira kuchokera mchaka cha 2024 kufikira no mchaka cha 2026. Ndipo m'malo mwake usiku wa pa 1 March ndi pamene amenewa a Iran amasankhanso mlowa malo wake. Ndipo mlowa maloyi sadakwanise nkomwe 24 hours. Tikukamba kuti lero pa 2 March ndipo mwenso waphedwa. Chonchi pa atsogoleri atatu amdziko limeneli aphedwa kuphatikizapo anthu ena amenenso adakhalapo ku maudindo akuluakulu maka ku nkhani ya zachitetezo mdziko limeneli la Iran. So nkhondo yapakati pa Iran kumenyana ndi Israel joint ndi America yafikano povuta kwambiri chifukwa nayo Iran sikuvanso nawonso ikuponya mabomba ndithu kumene ku Jerusalem komanso ku Tel Aviv kumene akuponya mizinga yawo ndithu nkuphulisa kumeneko. Ndipo padakali pano asilikali okwana 9 ndi amene afa amdziko la Israel ndipo atatu a USA ndi amenenso afa. So malingana ndi nkhondo imeneyi pali ndithu kubwenzerana mawu kwa ndithe kumene nayenso Donald Trump wanena kuti ayi ndithu apitiriza kumenya ndipo walamula asilikali a USA kuti ayambeponso kuchosa miyoyo ya asilikali a Iran daily kwa mwezi wonse watunthu. Ndipo iye wafotokoza kuti izi zichitike pakubwenzera pa imfa zitatu za asilikali zimene zachitika. Asilikali atatu omwe aphedwa amene ndi amdziko la USA. So in a month siku lililonse asilikali a USA akhale akuchosa miyoyo ya anthu aku Iran amene ndi achisilikali. Pamene mbali nayi dziko la Israel kudzera mwa mtsogoleri wake Netanyahu Benjamin iye adafotokoza kunena kuti nkhondo imene yayambamu akhale akupitiriza ndipo cholinga chawo ndi kuchita eliminate aliyense sakutsekereranso ndipo nkhondo imeneyi sikutha. So malingana ndi malipoti tapeza kunena kuti nso dziko limeneli la Iran pambali ponena kuti likuphulisa military base komanso Israel base komanso yakhala ikuphulisa neighboring countries kumene kuli maiko achisilamu monga Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Kuwait ndi Jordan. Iwowa atulusanso nawo zikalata zochenjeza Iran kuti isiye kutumiza mabombake mdziko mwawo chifukwa iwo
akhala kumbali ya USA ndi Israel nawonso kuyamba kubwenzera Iran ngati apitirize. So nkhani yonse ndionera kuti dziko la America momwe limayamba ataki yawo kumeneko ku Iran adagwisa ntchito base yawo kumakasiya mayiko amenewa, mayiko amene tawatchula achina Qatar, achina UAE, United Arab Emirates, achina Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain ndi Jordan, ndi mmene iwowa adakasiyamo asilikali yawo kulidzungulira dziko limeneli la Iran. So malo make Iran yamba kuphulitsa mabomba mayiko amenewa. So mayiko wanso nawanena kuti ngati apitirize kuphulitsa mayikowa mapeto ake aona ngati kutulo chifukwa iwo akhala mbali imodzi ya dziko la USA ndikumawathira mizinga. So ndi nkhondo yafika povuta ndithu fa Britain inso nayo inadandaula kunena kuti dziko la Iran linaphulitsa military base ya Britain ndipo atulusanso nawo chikalata chonena kuti zimene akupangazo zimangisa kuti nawonso aibukisepo malo mwake ikhalanso kuti Britain yalowerera. Ndipo USA yaperekanso chilolezo kuti Britain itha kugwiritsa base yawo kumenyana ndi dziko limeneli la Iran. So ena nkumazifunsa kunena kuti mayiko achina United Arab Emirates, achina Qatar, achina Bahrain, achina Kuwait ndi mayiko onso amene ndi achisilamu amene zokhulupirira komanso zokonda ndi zofanana onsewa ndi UNRWA, kuti ndi chifukwa chani amene wasakulowerera kuthandizira dziko limeneli la Iran. Komanso chinthu china ndichonena kuti dziko la Iran lili mubungwe lija limene amalitchula kuti BRICS. Yes, mumene muli Britain, Iran, Russia, China, South Africa ndi ena mwa mamembala ena amene ali mubungwe limene. So anthu akumazifunsa kuti membala wa BRICS wapangidwa ataki ndi USA komanso Israel, amenenso BRICS yo ndizolinga zawo kufuna kuthesa maufumu awiri amene wapo ndina kuti amadana ndi maulamuliro amene amachokera ku America komanso ku Israel. Ndekodi pamene Iran ikumenyedwa iwowa atani popeza ni membala wawo? China kodi izingoyang'ana? Russia kodi izingoyang'ana? Komano dzulo dziko la China lidatulusanso chikalata kunena kuti zimene likuchita dziko la USA ndi zinthu zosayenera, komano kumapeto kwa kalata yawo adafotokoza kuti iwo salowerera nkhondo ya eni wake, komano akungodzudzula dziko la USA, komano dziko la China ndi membalanso wa BRICS. So kodi nkhondo iyi awasiyire okha kuti ayimenye? Kodi akatero asonyeza chikondi kwa nzawo popeza ma agendas aku BRICS ndiwo kuthana ndi maulamuliro a USA komanso dziko la Israel. Musaiwale kunena kuti South Africa ndiye ndi mdani ndithu wa dziko la Israel. Posachedwa patida kupasirani video imene tidakuonetsani kunena kuti dziko la South Africa lidathamangisa ambassador wa dziko la Israel ku South Africa, komanso nawo Israel inathamangisa ambassador wa mdziko la South Africa kumeneko ku Israel, zimene zikuoneseratu ndithu kusamvana kwawo andi kudana kwawo kunayambira pamene dziko la Israel pamene ankalimbana ndi gulu la zigawenga lotchedwa Hamas mdziko limenelo la Gaza, pamene mapalestina ambiri adaphedwa. So modzudzula dziko la South Africa lidafotokoza kuti yayi mukupha anthu ochuluka kwambiri, nanga kodi miyo ya anthu enayo mukuiganizira bwanji? So udani wa mayiko amene udayamba kukulira pamenepo kufikirano kumapeto kwa chaka ichi pamene dziko la South Africa limathamangisa ambassador wa dziko la Israel ku South Africa, nalonso pobwenzera dziko la Israel linangothamangisanso ambassador wa dziko la South Africa ku Israel. So enanso kumadakhala kuzifunsa kuti kodi pamene pa wabwino ndi ndani, popeza aliyense amangooneka wabwino mu nthawi yolangiza zinzake, komano ubwino wake weniweni sumaonekera popeza nsanawo mitima yawo imaoneka yofanana. Anthu amakamba pa zifukwa izi ponena kuti nsonalo dziko la South Africa ndi limodzi mwa mayiko amene amatchuka ndi nchitidwe chokupha anthu monga mayiko ngati ku Malawi, Nigeria, amati xenophobia. Ndi anthu amazifunsa kuti chabwino tikuona Israel komanso USA akuphana ndi amene wa ku Iran kumene kwavuta ndithu kufikira ponena kuti padakali pano mtsogoleri yemwe wangosankhidwa dzulo lero litikukamba kuti waphedwa, ndipo mtsogoleri yemwe analipo kale pa 28 waphedwa, komanso mtsogoleri wopuma dzulo waphedwa. So ndi anthu ngumati
popeza nawonso South Africa imapha mwankhanza ndithu yakhala ikuphanzika za mayiko osiyanasiyana mwankhanza mosamvera chisoni mopanda kukhala ndi chikumbumtima cha moyo wanzawo komano kungopha basi pongoyang'ana za iwo okha. Kodi lero akhale abwino polangidza dziko limeneli la Israeli apa maka pamene amachita nchitidwe okupha anthu kumene ku Gaza amene mapalestina ochuluka adaphedwa. So ndi nkhani zovuta kwambiri komano ikakhala nkhondo yapakati pa Israeli ndi Iran ili mkati ndithu ndipo USA ikupitirizabe kulimbana ndi dziko la Iran pamene padakali pano nkhondo ilipo ikuchitikabe mkati mwake ndipo ikupitirira ndipo anthu ochuluka akuluza miyoyo yawo mbali zonse. Dziko la Israeli anthu ambiri nawo akufa, mdziko limeneli la Iran anthu akufa, komanso military base ya USA anthu enanso akuluza miyoyo. So ndi nkhondo imene sikuyang'ana mbali, anthu akuphedwa ndithu chabe kuti ataki yochuluka yagonera kumeneko ku dziko la Iran pamene maiko awiri ali ataki dziko limeneli la Iran. Komanso tikuona maiko ena amene ma neighboring countries kulidzudzula ndi kuliopsezanso kuti nawo atha kulowa nawo mu nkhondo ngati Iraniyo sileka kuphulitsa maiko kamba kunena kuti Iran yapsa mtima ndi chifukwa choti maiko adalola kuti military base ya mdziko la USA ifikire mu maiko awo. So tiyeni tionere komanso kumvera zimenezi. So through comment section ndimve komanso kuziwa maganizo anu kuti mukuli bwanji pa nkhani ya nkhondo imeneyi yomwe ili mkati Iran kumene Iran ikumenyana ndi maiko awiri Israel komanso America. So through comment section momwe ningadziwire komanso kumva maganizo anu. Ni video msiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene timakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.